Witam Państwa. Jesteśmy w Château Kończyce Wielkie na winnicy. Winnica przypałacowa, fantastyczne miejsce należące do cieszyńskiego szlaku wina. Winorośle na Śląsku Cieszyńskim rosną wspaniale. Obserwujemy w ostatnich latach, wszyscy jesteśmy świadkami ocieplenia klimatycznego. Także ten klimat nam bardzo sprzyja. Sezon wegetacyjny jest coraz dłuższy. Odmiany mamy takie jak w Szampanii, bo jest u nas m.in. Chardonnay, Pinot Noir, Pinot Meunier. I tak jak widać na załączonym obrazku, już to rośnie naprawdę wspaniale. Pierwsze owoce się pojawiają i zawiązki. Jesteśmy na początku lipca, także tych owoców będzie coraz więcej. Teraz jesteśmy w części, gdzie rośnie Chardonnay. Chardonnay jest to taka odmiana południowa, bardzo popularna. Tak jak mówiłem, początek lipca, także te owoce się rozwijają dopiero teraz. Dopiero jest po fazie kwitnienia. Zbiory u nas Chardonnay są przewidziane i tak co roku mamy mniej więcej na koniec września. Także to jest taka późniejsza odmiana. Jest to taka winnica, która tutaj przy pałacu ma stanowić taką nową jakość turystyki, coraz modniejszą. Ludzie podróżują za winnicami, za winem. Enoturystyka to się nazywa. Robimy tu jedno wino wyjątkowe. Nazywamy je, najpierw nazywaliśmy Gemischterath, tak trochę z austriacka, no bo też korzenie tutaj poprzednich właścicieli były austriackie, ale teraz będziemy nazywali je Miszung Cieszyński. Będzie to odmiana w ogóle popularna tutaj na Śląsku Cieszyńskim. Kilka winnic z cieszyńskiego szlaku wina umówiło się, że będzie tworzyło według podobnej receptury wino, czyli ta receptura będzie, że minimum 3 odmiany białe, rosnące na jednej parceli, wspólnie winifikowane i to będzie taka ciekawostka, że ten Miszung Cieszyński będzie większość winnic miała, natomiast trochę inna etykieta. Będzie to taka ciekawostka dla miłośników wina, coś takiego wyjątkowego. I jedno wspólne takie kanoniczne wino dla Śląska Cieszyńskiego. Pamiętajcie, Miszung Cieszyński. Zapraszam na Śląsk Cieszyński, na winnicę i do Kończyc Wielkich, do Château Kończyce Wielkie. Filmu niezależnego, filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.